Bonjour tout le monde et merci de me rejoindre dans cette nouvelle vidéo اللي رايحة تكون les L2 pour le deuxième semestre. باش تعرفوا بلي je vous ai pas oublié، ان شاء الله تفهموا معايا la leçon، ولا ما فهمتوش كاش حاجة خليوها لي en commentaire. Et voilà mes super chers étudiants motivés, نروحو نشوفو tout de suite la leçon d'aujourd'hui. Mais avant de commencer, بغيت نقول لكم بلي تلقاو كامل le cours كيما راكم تشوفوا فيه sur ma page Instagram Ensemble pour mieux apprendre. Donc, إلا ما فهمتوش n'importe quelle عفسة, n'hésitez pas à me contacter en laissant vos questions en commentaire, que ce soit هنا sur Instagram, sur YouTube plutôt, ولا sur Instagram. Donc, نروحو نشوفو tout de suite les cours تاعنا اللي هو le groupe rythmique et la durée vocalique. هي vraiment j'ai essayé de vous donner l'essentiel vu que هاد العام جا vraiment exceptionnel. Donc, essayé نمد لكم que l'essentiel باش نجمو تريبونديو على ال sujet تاعكم. عندنا le groupe rythmique فيه des définitions simples et faciles، تنحفظ ولا تنفهم، mais بغيت نفهمكم حاجه très très simple, astuce ديوها من عندي باش تنجمو تعرفوا les groupes rythmiques تاعكم وتبريسيزيوهم facilement. عندنا le groupe rythmique، كي تشوفوا les marques de ponctuation تما يكونوا les groupes rythmiques، يعني شحال ما عندنا signes de ponctuation. Par exemple نرفدو ال paragraphe هذا وين كاتب لك: en français, les mots n'ont aucune identité sonore، ها هي virgule، يعني هذا ال groupe rythmique الاول، هذا le premier groupe rythmique. ورانا نقراو، وين ما تشوفوا signe de ponctuation كيما ال virgule، ال point، point d'exclamation، d'interrogation، يعني كامل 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 عندنا بالك 9 ولا 10 signes les connus، هادو كي تشوفوهم تما تحدوا ال groupe rythmique تاعكم. نشوفوا ensemble هاد la simple phrase باش نفهموا beaucoup mieux كيفاش ولا comment préciser les groupes rythmiques تاعنا. Aujourd'hui, j'ai préparé le dîner toute seule. Et vous? يعني aujourd'hui، باش تعرفوا علاش بريسيزيت، عندنا virgule هنا. Par quel principe? هنا هو كاين ال virgule. Aujourd'hui يعني هذه تمشي بوحدها. J'ai préparé le dîner toute seule, point, point، ça y est، بوحدها هنا. سما même لو كان ما كانش point d'interrogation plutôt، عندنا ال point، سما هي اللي تفصل ما بين هاد les deux groupes rythmiques. ومن بعد et vous حتى هو groupe rythmique بوحده، يعني اختار كاين قبله point وكاين تاني point d'interrogation. يعني c'est simple كيفاش نجبدو les groupes rythmiques تاعنا. ولا روماركيتو، les groupes rythmiques ما يحتاجوش نعملو لا ترانسكريبسيون فونيتيك، ميم l'alphabet française، يعني même ال paragraphe normal نجمو بريسيزيو les groupes rythmiques facilement. هادي concernant le groupe rythmique، بقى لكم غير quelques définitions faciles à apprendre et à retenir, c'est très important. La durée vocalique، هاد la durée vocalique بغيت نفهمها لكم vraiment في 2 دقائق باش تنجموا تفهموا ال phonétique وتعرفوا بلي ال phonétique vraiment سهله غير. C'est-à-dire, comme je vous ai déjà dit, في هاد la vidéo بغيت نفهمكم rien que les méthodes ou les astuces pour arriver à avoir une note excellente, pourquoi pas. يعني تبقى لكم غير plutôt غير les définitions اللي يتحفظوا، mais الا مدوا لكم des exercices, je vous assure، الا فهمتوا معايا la vidéo تاع اليوم تنجموا تريبونديو facilement على la durée vocalique ou le groupe rythmique. يبقاو لنا plusieurs phénomènes comme la liaison, l'enchaînement، نشوفوهم plus tard ان شاء الله. Donc باش ما نطولش عليكم، la durée vocalique vraiment très très simple. خصكم تعرفوا بلي هي élément essentiel من l'accentuation. هاد l'élément essentiel فيه 3 règles يتفهموا يتحفظوا، يعني ماشي حاجه كبيره. La première règle تقول: pour toutes les voyelles en syllabes accentuées fermées par une consonne allongeante. Une consonne allongeante. هاد les consonnes allongeantes يتحفظوا، عندنا ال V, R, J, Z et le couple vr. يعني كي نشوفوا الحاجه الاولى اللي خصكم تعرفوها، هاد la durée vocalique تكون دائما يا في la fin نتاع ال groupe rythmique يا شويه قبل، يعني ما تكونش في الاول ولا في الوسط، تكون دائما vers la fin تاع ال groupe rythmique. يعني كي يقول لك حدد les groupes rythmiques وحدد la durée vocalique. نمشيو نحددو les groupes rythmiques, قلنا tout dépend les signes de ponctuation. ومن بعد نمشيو la fin نتاع chaque, la fin ولا شويه قبل la fin, يعني capable تكون كاينه une durée plutôt vocalique principale و capable تكون كاينه une durée vocalique secondaire. هذه هي علاش خصكم توليو شويه, peut-être تكون كاينه une durée secondaire. Bon, الحاجه الاولى هادو يتحفظوا. كي تحفظوا هادو, هادي تاع la règle الاولى, la première règle, كاين les consonnes allongeantes اللي هما v, r, j, z et le couple vr. يعني نروحو par exemple يعني ville, ville, هنا راها تكمل ب consonne fermée accentuée. Fermée واسم بها؟ يعني راها تكمل بها, يعني راها تبلع la syllabe. راه كاين ال coda كنا شفناها في la vidéo précédente, دوك نخليها لكم في صندوق الوصف. وراها accentuée, يعني راها منطوقه l, ville, بصح ما راهش واحد من هاد les consonnes, donc هنا ما راهش كاين la durée vocalique. Par contre, vise, vise, accentuée, fermée و en même temps تكمل ب z اللي هو une consonne allongeante, c'est-à-dire هنا juste قبلها, يعني juste قبل z نعملو هادوك les deux points, هذيك هي la durée. Boule, هنا راني نمد لكم des exemples باش تفهموا معايا la durée, باش تعرفوا بلي ماشي حاجه كبيره. Boule, هنا عملنا la transcription تاعنا, راها تكمل l, راها accentuée, fermée, بصح l ماشي من les consonnes allongeantes. هنا باش تعرفوا تفرقوا, يعني خصكم دائما ديروا غير هادو في رسانكم. Bouge, bouge, ها هي j, donc هنا راها كاينه la durée تاعنا وين نديرو les deux points plutôt قبل, juste avant la consonne allongeante. Par contre, هنا ما عملناش parce que ما كانش la durée في هاد le cas. Rôle, يعني ça suffit pas تكون accentuée و fermée, يعني il faut تكون كاينه هاد ال consonne allongeante, تكون كاينه وحده منهم. هنا rôle ما كانش, rose كاين, je m'excuse. Voilà. Libre, voilà un exemple على le couple vre, livre, livre ولا vivre, تكون تكمل بال vr في التالي, donc juste قبل هذيك la consonne allongeante نعملو la durée تاعنا اللي هي غير هادوك deux points, يعني ماشي حاجه كبيره. هادي la première règle, يعني la première règle نمشيو نحوسو في les groupes rythmiques اللي يكونوا عاطينهم لنا juste vers la fin, est-ce que كاين وحده من هاد les consonnes allongeantes. هادي la première règle. La deuxième règle تقول لك pour toutes les voyelles nasales syllabes en syllabes fermées accentuées. Les voyelles nasales كنا شفناهم في la vidéo précédente aussi, كنا شفنا كامل les voyelles, les consonnes. Donc عندنا 4 voyelles nasales يتحفظوا, دائما تلقاو فوقهم هاد tilde, tilde اللي راها فوق هاد ال é. هاد tilde يعني كاين ربعه تاع les consonnes اللي فيهم هاد tilde يتحفظوا. كي نشوفوا mot اللي يكون qui contient واحده من هاد les voyelles nasales, يعني يكون nasale en syllabe fermée accentuée, يعني ما تكونش هي في la fin, يعني ماشي تكون la voyelle nasale, je m'excuse راني صايمه, وما تكونش بوحدها, يعني وغير هي وتكون مبلعه, يعني غير هي وتكون تقعد la syllabe محلوله. Il faut la syllabe تكون مبلعه. باش تكون مبلعه, تكون مبلعه ب coda اللي بلعها, يعني ب consonne اللي يكون في la fin تاع la syllabe اللي بلعها. يعني عندنا دائما هاد الشروط تاع accentuée و fermée, ما تنساوهمش. ومن بعد يتبدلوا, troisième condition تتبدل, que ce soit تكون كاينه consonne allongeante ولا تكون كاينه voyelle nasale. هادي هنا نرفدو exemple, mince, m, هنا عملنا la transcription تاعنا, ince, هنا راها fermée parce que راه كاين ال coda في التالي وراها accentuée وراه كاين la voyelle nasale تاعنا فيها tilde, يعني هنا juste موراها نعملو la durée تاعنا. وكنا قلنا l'allongement est marqué par deux points placés après la voyelle. هنايا une petite remarque في ال premier cas, في la première règle, نسيت ما قلتها لكمش. Il faut pas تمشيو تحوسوا غير على الكلمات اللي يكملوا بوحده من هادو les consonnes allongeantes وتعملوا لهم l'allongement تاعهم. لا, il faut يكون قبلهم voyelle. يعني ما تنساوش la voyelle, elle est très très importante. يعني خاص تكون la voyelle تكمل بهذاك ال consonne allongeante. هذه هي. و une autre remarque, elle est très très importante. شفت بزاف تاع les étudiants يوقعوا في هاد l'erreur كي كنت قلت لكم تحوسوا على l'allongement, يعني على la durée vocalique في la fin تاع chaque groupe rythmique. La majorité تاع les étudiants يمشيو يحوسوا عليها في la fin تاع la phrase و c'est faux, parce que elle peut contient plusieurs groupes, يعني une seule phrase mais يكون فيها plusieurs groupes, tout dépend les signes de ponctuation. يعني ما تمشيوش la fin تاع la phrase, روحوا la fin تاع ال groupe rythmique اللي قلنا نحدوه ب les signes de ponctuation. Le troisième cas, كما قلنا, pour la voyelle A, O et E en syllabes fermées et accentuées toujours. عندنا كي نشوفوا A, O, E كيما راكم تشوفوا هاد les trois, يعني les trois voyelles كي تشوفوهم في الوسط, يعني يكون موراهم coda. Toujours ال condition تاع fermée و accentuée toujours présent. Bon, كيما راكم تشوفوا l'exemple تاعنا pâte, t راها la coda, يعني la syllabe راها fermée accentuée. Fermée يعني راه كاين ال coda هو اللي راه يبلع la syllabe, و accentuée يعني هاد ال coda راها منطوقه. هذه هي ال a. الى راكم تشوفوا a postérieure طرف فيها ال chapeau circonflexe, يعني راه كاين هذاك الشابو على بها نكتبوا ال a بهاد la façon. وال a كيما في la pâte الزوجه ما راه فوقها والو, donc تنكتب a normale antérieure. هذه هي ال différence ما بين ال a postérieure و a antérieure, يعني tout dépend le chapeau circonflexe. هنا في ال jeune, la même chose, راها كاينه ال coda, يعني la syllabe راها fermée accentuée, donc l'allongement تاعنا راها présente في هاد le cas. Mais في jeune الزوجه ما راهش كاين هذاك le chapeau, donc ما كانش l'allongement, la durée ما راهاش كاينه هنايا. هذه هي la différence ما بيناتهم. وكنا شفنا كيما كنت قلت لكم في la vidéo précédente فاوك نعرفوا فاوك نوتيليزيو les voyelles à deux timbres, que ce soit ouverte ولا fermée. Donc نخليها لكم في صندوق الوصف. Remarque تاعنا: lorsqu'une voyelle a seulement un accent secondaire, elle est demi-allongée, on met un point après la voyelle. هذه la remarque اللي كنا déjà هضرنا عليها. Des fois يكون كاين un allongement principal و des fois يكون كاين un allongement secondaire aussi. كيما هاد l'exemple, voilà une rose. عملنا la transcription تاعنا. الا remarquيتو في la fin تاع ال groupe rythmique راه كاين consonne allongeante اللي هي z. Juste avant نكتبوا les deux points تاعنا, يعني on met l'allongement, on met les deux points. هذه هي. وفي ال deuxième exemple, voilà une rose rouge. هنا عملنا تاني لا ترانسكريبسيون تاعنا. في la fin تاع la syllabe, plutôt في la fin تاع ال groupe rythmique, la même chose, راه يكمل ب une consonne allongeante juste avant وقبلها تاني راه كاين voyelle. اكدوا لي على la voyelle. قلنا كاين 3 conditions: تكون كاينه fermée, accentuée و يكون كاين هذاك ال consonne. هنا راه كاين قبلها تاني ال mot اللي قبلها راه فيه حتى هو un allongement. راكم تشوفوا هنا عمل deux points parce que principal. Deuxième, rose حتى هي z حتى هي consonne allongeante, donc نعملو point وحده, هذيك هي secondaire. Et voilà mes amis, وصلنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكونوا فهمتوا معايا la leçon d'aujourd'hui. ما بقى لي غير نقول لكم صحه فطوركم. À la prochaine.